Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat hidup singkat almarhum Abuya Syekh Haji Muhammad Yatim Al-Khamis. Jadi ngon almarhum Abu Darussalam, Abu Muda Wali, nyan saboh kecamatan. Laén teutap, Abu Muda Wali lahé di Pauh thôn 1917. Berarti 10 thôn tuha Abu Muda. Sama-sama watée nyan dengan almarhum Abu Muda Wali. Watée nyan Abu Muda nyan, almarhum Muda Wali dulu. Berkat gurée nyang seuilong mulia, mursyid kamoe Muhammad Yatim geurasi nama, thôn Nabi Syekh Zaidin Najibin, mursyiduna Muhammad Yatim murabbi. Allah, berkat gurée nyang seuilong mulia, mursyid kamoe Muhammad Yatim geurasi nama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alladzi hadana ila siratil mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Puja dan syukur geutanyoe mandum keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang Maha Kuasa, Maha Pengasih, dan Maha Penyayang, dan le maha-maha lain. Itu Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang tapujoe, nyang tasyukur nikmatnya, nikmat Allah nyang geujok bak geutanyoe nyang tasyukur. Mana tasyukur nyoe tapeuguna apa itu. Oh, ya. Oh, biyueng di Allah. Meunyoe salah tapeuguna, nyan ka kufur nan. Jadi kufur nikmat. Salah tapeuguna. Oleh karena nyan, pada uroe nyoe, bak geutanyoe mantong geujok nikmat Allah, iman mantong teutab lam dada, óh lheueh nyan anggota jitem teurimong Allah, lahé batén, bandum, karena geutanyoe nyoe dalam ibadat bak Allah, sesuai dengan takrif tarekat Naqsyabandi, dawamul ubudiyah, zahiran wa batinan, ma'a dawamil hubbi ma'allah. Yaitu geutanyoe dalam ibadat Allah nyoe lahé dan batin. Lahé dipeubuet di anggota lahé, batin dipeubuet di até. Nyang bandua. Serta lam dibeutôi, ma'a huduril qalbi ma'allah. Serta até geutanyoe nyan serta Allah. Leubeh watée seumayang. Nyan watée seumayang nyan, nyang peugrak nyan Allah. Peugrak Allah. Geupeuruku lé Allah. Geupeutunjuk lé Allah. Maka takluk keunan, yaitu mengesakan af'alullah. Maka bagi jemaah tarekat nyang ka trok bak pelajaran muraqabah beuladua, nyan geuramai nyang muraqabah adalah af'al. Itu mengesakan af'alullah. Hana buet keunoe na. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Karena sipeugah, nyan kon geutanyoe seumayang. Tuhan seumayang. Allah seumayang. Na fatwa. Ya. Allah seumayang. Kata dalam kitab hikam, ya. Allah seumayang geutanyoe. Rikam. Allah itu yang menyembahyangkan kamu. Kon kamu pun Allah sembahyang. Jadi, nyang keu cerita nyoe ka cukup puas nyoe. Deungoe penjelasan daripada Bapak tanyoe Walid Manaban. Alhamdulillah, betul, sejarah, sejarah, sejarah sampai akhir. Dan tersinggung ke macam masalah MPTTI, ya. Jadi, supaya dia tu pengetahuan dan pertimbangan dalam menghadapi globalisasi yang jadi oleh karena dalam hal nyoe, pada yang pertama, berguna nikmat Allah yang jadi Allah, sehingga dari penyakit itu peutroh lé Allah. Ya Allah peutroh lé. Sebenarnya Allah tidak. Watèe lôn beurangkat nyan, lôn jak keunoe u dayah Darul Arifin. Nyan, tapi ka neujak, nyoe ada lé ka neujak Allah. Nyan na pula ada mana pula. Nah, Allah pihak sekali, pihak sebelah nanti. Nah, nyan pihak. Pihak Allah sekali, pihak geupeugrak dan geupeuiem. Ya, ini daripada muraqabah ma'iyah. Dalam belajar dulu. Ya, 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 maka syukur alhamdulillah. Nah, nyoe, nyoe, nyoe. Pertama, ini undangan daripada waris almarhum yang kedua Allah, almarhum dan almarhumah. Mudah-mudahan dengan berkat doa nyan, makanya, insya Allah, ini akan tetap lakèe petunjuk Allah. Siratil mustaqim. Jalan yang betul. Karena kita boleh jalan-jalan ke pendidikan. Itu kita jalan-jalan yang keluar Al-Quran. Waladdallin. Jalan yang boleh Allah. Ghairil maghdubi. Dari jalan yang ujungnya waladdallin. Itu jalan yang sesat. Yang telah. Sebab yang di dunia yang sesat, tu akhirat yang kedua kali sesat. Man kana fi hadhihi dunya a'ma, atau yang dunia yang sesat, nyoe akhirat yang sesat. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati Allah. Maka untuk nyoe, kebetulan waktu nyoe yaitu masuk tausiah acara nyoe, sekali ucapan penghormatan nyoe ke Pak Walid. Lôn ucapkan penghormatan nyan, itu menumpang ke orang yang hati watèe. Jadi kita dekati. Okey. Berarti, macam dari penghormatan yang diberi oleh Walid tu. Nah, itu nyoe, terima kasih dan doa. Dan satu dia tahu doanya melalui apa, acara memperingati haul ulang tahun almarhum. Maka sudah ada ulang tahun almarhum, pun roh. Pertama, almarhum Abu Syekh Haji Muhammad Yatim bin Murad Al-Karim. Kedua, almarhum Bang Hasan Muda bin Amin. Yang ketiga, almarhumah. Peue nan umi, ya? Peue nan umi? Hah? Lukma. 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 Lukma bin Lukma. Hah? Suara. Suara. Hah? Suara. Ya, ya, Mak. Lukma binti Suara. Yang berarti almarhum Warmi bin Hasan. Karena untuk tujuan pokoknya doa. Makanya, yang doa betul. Geutanyoe tinggai nyoe. Nasi jamaah-jamaah nyang ka lheueh bak tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Peureulèe dalam masyarakat. وعلى آله وصحبه. الفاتحة. بسم الله الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Nyan keu Rasulullah, sahabat dan oleh nyan keupada bandum gurèe. Gurèe nyang jeuet lé geutanyoe. Cuma nyan gurèe pokok, yaitu almarhum Abuya. Gurèe nyan malam gurèe silsilah. ثم إلى جميع أرواح أهل السلسلة وأصولهم وفروعهم وخلفائهم، وخصوصا إلى روح شيخنا ومولانا ومرشدنا الشيخ محمد بن إبراهيم الخالدي. بارك وبارك أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وخصوصا إلى روح حسن بن أمين، وإلى روح Jawara bin Nurma binti Suara، وخصوصا إلى روح Suara bin Hasan Muda. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Maka oleh karena yang berhubungan dengan sebuah hadis, صنفان من الناس، إذا صلحا صلح الناس، وإذا فسدا فسد الناس. Dua boh golongan manusia yang lain daripada manusia. Apabila gét golongan nyan bandua, maka gét manusia. Apabila hana gét golongan nyan bandua, maka hana gét manusia. ألا وهي العلماء والأمراء. Dan ketahui olehmu, kata Rasulullah, nyan keuh ulama dan umara. Dan umara, umara nyan pimpinan umum, pimpinan nanggroe. Umara, ulama, agama. Berarti oleh karena nyan pada uroe nyoe geutanyoe taperingati ulang thon, yaitu ulama. Karena Allah geupeuna bak geutanyoe nyoe dua droe orang besar, ureueng rayeuk, yaitu ulama Nabi nyoe, ureueng rayeuk nyang geupeurayeuk lé Allah, nyang geuangkat lé Allah, dan ureueng rayeuk nyang geuangkat lé manusia. Nyang geuangkat lé Allah nyan keuh rasul-rasul, nabi-nabi. Ya, Allah angkat. Dan ulama-ulama. Jadi ulama nyan warasatul anbiya, waris semua. Nyan Allah nyang ka. Oleh karena nyan, ureueng rayeuk nyang diangkat lé manusia, dipeupiyôh cit lé manusia. Jadi, ureueng rayeuk di nanggroe geutanyoe jinoe, negara demokrasi. Pilih. Pilih oleh rakyat. Nah, karena demokrasi nyan macam negara, nah, negara autokrasi. Meunyoe autokrasi nyan raja mah, peue nyang peugah di raja nyan cit. Putéh di raja, putéh. Nyan autokrasi. Oleh nyan, nyan demokrasi. Demokrasi. Artinya, pemerintahan rakyat. Demokrasi yang pemerintahan oleh rakyat. Jadi, pemerintahan dan pilih. Kata pilih itu pemilu. Pilih kandidat, pilih pula pemilu, pilih DPR, DPR pusat, DPR apa nan, provinsi. Jadi, ini DPRA, kemudian na DPR, DPRK, kabupaten, nyang baru terpilih. Dia pemilu. Dia pilih pimpinan, kandidat, pilih kandidat bupati, pilih DPR, wakil, kan. Karena dari rakyat, untuk rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Nah, demokrasi. Sebenarnya berkuasanya rakyat. Nah, jadi rakyat demo nyang apa-apa nyang lagèe jinoe Jokowi, demo. Karena itu dia rakyat. Demo di Jakarta. Kalau di Jakarta, tempat lain, ya, pelaku anti negara, misalnya, agama. Nah, agama itu antara golongan sesat. Dakwah. Nah, lawan antara ureueng nyang hana sesat dengan ureueng nyang Aceh. Jadi, oleh karena nyan, hadirin kaum muslimin dan hadirat ahli tazkiyah yang dirahmati Allah, itu nyoe tiep-tiep panutan geutanyoe nyan. Nyang ikut nyan, ya, nyang ikut nyan, yaitu Udah teupeu riwayat udeb nyan. Nyoe karena geutanyoe nyoe patut nyoe nanti dari almarhum Abu. Almarhum Abu. Nyoe bandum lanjutan daripada aneuk Abu. Jadi Abu tamong keunoe u Kunan Lam Noe nyoe thon 61. 61. Dan betul jamaah. Maknanya masa ini, maknanya jalan dengan mau almarhum. Jadi pekerjaan awak saya, itu 61. Yang ulang-ulang lagi. Mana kena bak tu? Mon, bak tu. Mana? Jadi, thon 61, tujuan untuk buka kita Gayo. Luas. Jadi, almarhum sebagai salah seorang ulama Ahlussunnah Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah di abad ke-15, riwayat itu nyan dikatakan baca naik nasi yang panjang, panjang ni hati mati. Ini dikatakan dua tingkat. Baik disebut. Itu riwayat Abi Akibat. Nah, ya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Riwayat hidup singkat almarhum Abuya Syekh Haji Muhammad Yatim Al-Khalid. Lahé thon 1328 Hijriah, watée nyan thon 1907. Nyoe tu Nabi itu inoe. Berarti umur almarhum watée meuninggai 80 thon. Wafeuet nyan bak uroe Sabtu. Uroe Sabtu habéh umu Abuya Kamoe. lam muraqabah dan musyahadah ngon Tuhan. Uroe Sabtu nyan bertepatan dengan tanggai 2 buleuen 7 thon 87. Maka, kita teupeue nyang sirah nyan. Lahé gobnyan di Gampông Pauh, Labuhan Haji. Sungai Krueng. Dekat PII nyan. Sungai Krueng. Jadi ngon almarhum Abu Darussalam, Abu Muda Wali, nyan saboh kecamatan. Laén teutap, Abu Muda Wali lahé di Pauh thon 1917. Berarti 10 thon tuha Abu Muda. 10 thon. Thon 1917. Nyan gobnyan almarhum, yaitu, geusikula, geutamong sikula bak Belanda, nan di Fort School. Fort School. Lam Belanda ini. Dari pemerintah Belanda. Di Labuhan Haji. Thon 1917 sampai thon 1924, nyoe geubeuet bak pesantren Darul Khairiyah, bak almarhum Abu Ali Lam Pisang nyang geukirém lé Raja Aceh watée nyan untuk seumeubeuet di Labuhan Haji. Sama-sama watée nyan dengan almarhum Abu Muda Wali. Watée nyan Abu beuet kitab nyan na, almarhum Muda Wali beuet baju saboh tingkat. Óh lheueh nyan thon 1924 hingga thon 1950, nyoe gobnyan geubeuet di Lam Pidie, bak almarhum Abu. Thon 1924, geubeuet bak Darul Khairiyah. Óh lheueh nyan thon 1924 sampai thon 1924, nyoe geubeuet bak Darul Khairiyah. Óh lheueh nyan thon 1000 sampai thon 1930. Óh lheueh nyan thon 1930 sampai thon 1932, geubeuet di Lam Pidie, Abu Syaimun. Sajan di na, Abu Dayo, Wali, Abu Walid Bunoe, Abu Bakungan, dan Teungku Salim. Teungku Salim nyang syahid di Gunong Alukit di Belanda. Óh lheueh nyan, oleh almarhum Abu Dayo geujak beuet keudeh Pantai Labu. Bak Abu Ibrahim di Pantai Labu. Óh lheueh nyan di Abu Muda Wali geujak beuet keudeh u Krueng Kali, Abu Hasan Krueng Kali. Óh lheueh nyan Abu Bakong Bunoe geujak beuet u Padang. Jadi, Abu Dayo geubeuet di Pantai Labu selama 8 thon. Dari thon 9 sampai thon 10. Óh lheueh nyan, oleh nèk Ampon Kali, oleh balang dinan, maka geutanggong segala Abu dan geuseumeubeuet dinan selama 8 thon. Óh lheueh nyan, tamat nyang beuet dinan 8 thon, baru thon 950, maka geujak beuet u Mekah 2 thon. Dan geubeuet bak pesantren Darul Dunia, bak Syekh Ibrahim, bak Syekh Yasin Isa Al-Fadani, dan nyang geutamong suluk bak Syekh Ibrahim bin Kutab. Jadi dalam nazam juga, Abi Abu Maulana Abu Ibrahim Kutab berkah wa kamoe nyang Ibrahim Kutab. Jadi dua thôn ngon beuet ngon suluk. Sehingga teutamah beuet geuyue ijazah pesantren lé Syekh Yasin Isa Al-Fadani dan geuyue ijazah musik oleh Syekh Ibrahim. Ka geuwoe keu keunoe. Dari Syekh Yasin, woe keudeh buka pesantren. Maka inan jih Darul Mu'miniyah. Sehingga yoh gohlom jak keu Mekah, Darul Huda. Woe keudeh Darul Ulum. Penuhan. Yang disebut dan geupatluk, maaf. Ya, sudah, nyoe, baik sampai tempat. Terus, tadi nyoe, ka lhèe ploh, lhèe ploh, lhèe ploh gantong moto. Moto awai tu moto sedan merah. Sedan merah. Orang yang hana layak dipakai, gantong patut. Tu, tu. Orang yang hana dipakai, hana dipakai. Mak layak pakai. Maka nanti moto jinoe, moto kecil. Lupa. Moto sedan merah, lhèe ploh 28 juta, lhèe ploh 20. Oleh nyan, lôn dong 65. Tamah 45. Oleh nyan, lôn ploh 80. Leubeh ikut, leubeh ikut. Maka lôn dong nyoe, 132. Apa ya? Ini untuk ini karena luar biasa Abu Fatimah Abdullah. Pada izin lôn jak ke Jawa dengan Pak Akademi Dakwah dan Pak Selamat. Apa nikah dengan Pak itu? Ya, di Kokoh macam tu. Tapi waktu awak singoh, tamat nyan Darul Ulum. Ya, pakai guna dulu sana. Bukan macam tak cukup kuat. Hana kupeugah di laén. Biasa pun. Hana kupeugah di situ. Ha. Ha, jadi, nyan bak sejarah tentang mabuk. Jadi, watèe woe di Mekah thôn 52, maka geupeudong keu resmi Darul Pesantren Darul Ulum. Dari thôn 2 sampai thôn 87. Di tempat pimpin 35 thôn. Tahu. Ya, itu sebagai tingkat pada perkembangan udép kembang. Kemudian di thôn nyan, yaitu bahwa geubeuet gurèe gobnyan di Aceh, Gah Droe. Gah Droe. Gurèe di Aceh. Oleh nyan gurèe gobnyan di Arab, yaitu 12 droe. 12 droe gurèe. Nyang geubri bak pesantren, geubri dua lom. Tafsir, geubri ilmu tambahan. Nyan, gurèe gobnyan di Aceh, yaitu Lhèe Lom, oleh nyan gurèe gobnyan, apa nan? Di Arab, 12 droe. Di samping 12 droe, na gurèe tambahan lom, 19, 18 droe. Maka oleh karenanya, nyan, pikir-pikir, nyang peugah-peugah hana jipeuet, aku jadi bukan. Nasib abang. Inyoe nari ka. Jadi, oleh karena nyan, maka nyang keu lôn peugah bak droeneuh nyoe, nyang bunoe masalah globalisasi keuadaan donya dan nanggroe nyoe, mulai ka jeulaih bunoe ka cukup jeulaih. Karena ka jeulaih bunoe ka, kan? Mudah-mudahan, jinoe, satu langkah nyoe pakai sejarah perjuangan daripada almarhum kita, bèk manjé, bèk piep-piep, bèk piep. Nyoe istilah laju. Walaupun lom inoe oleh almarhum dan ketiga generasi banyak. Mungkin disebutnya acara jemaah nyoe. Kalau nyoe neudukung dan membantu mandum lah, ya. Bantu. Bantu bukti. Supaya gampông tanyoe, masyarakat, aman, beragama, makanya banyak nanggroe geutanyoe nyoe, gampông nyang pribadi, di gampông nyang istiqamah dalam rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Dan melanjut ilmu nyang terima bak geutanyoe, bèk dicampur lé nyang laén. Bèk dicampur lé nyang laén. Ada dia. Nyan namanya api. Tunggu. Abdurrahman, ikhlas, yakin, tunggu, tetap. Baru berhasil. Ikhlas karena Allah. Yakin, hana ragu-ragu lé, di teuma nyang jeuet lé gurèe nyan. Ingat ragu ka minat ngon gurèe laén. Gurèe laén nyang ka ragu. Nyang minat gurèe laén, nyang ragu nyan. Oleh nyan tunggu. Tapi tunggu nyoe bèk ikut-ikut. Ikut-ikut bak ureueng raya bak ujong halok, awai tunggu dudoe gaé. Ya, di kebun ya. Ini, tapi ikut tunggu ya. Duduk, duduk, tak wajib. Oh, duduk. Tak ada. Jadi, kalau ramai lagi ya. Main ada pula lagi. Nah, nah. Oleh nyan, bèk pangreuleueng. Pangreuleueng nyoe mè ijak lé geuleueng. Geujak ikôt padum uroe, tiga nyang leueng lé geuh, nyang geujak lé lom. Nyan nampak geuleueng. Rugoe. Lagi cerita, la fi khusrin. Lam rugoe, nyang lagèe rugoe. Rugoe. Jadi bèk takorupsi watèe untuk jak beuet, tapakai ureueng laén. Cara korupsi nyoe kan cipeng jih. Watèe korupsi jih, mana tapakai keunan. Jadi karena tu nyoe uroe bulan tu jak beuet dah atau watèe nyan. Bèk guna lé peue laén. Untuk watèe untuk ibadat, dah untuk ibadat. Watèe ibadat, pakai harta. Ha? Harta. Karena jadi ibadat di kerana harta. Harta. Ha? Nah, untuk meninggal, ada tu. Dia oleh kerana makanya gatu yang, gatu watèe. Gatu watèe lupa. Baru, untuk apa yang kita maksud, sama kita nyoe, kita maksud nyoe, ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi, ya. Maksud Allah dan yang termaksud rida Allah. Mana ridanya suka, galak oleh Allah. Ini bicara rida Allah. Nyang ban dalam sik tanyoe selama dalam dunia nyoe, dalam tanyoe Allah Subhanahu wa Taala. Apa kita tahu dia, tapi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan menunjukkan nyan nyang beli. Tapi tiup. Anak-anak teupeu. Cuma puwoe beukai lagèe keudroe, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Nyan macam dia. Jadi, maka jinoe cara lagèe nyan. Karena bila maté sidroe-droe ureueng, peuet geupulung tuboh di gata, nyawöng pulang keu malaikat, watèe Tuhan geujak bak gata, di ulat atau di tanoh tuleueng, cuma di ureueng peue geujak? Harta. Peue bagi pih ka simpan di gata dan teubicara. Bicara nyang gohlom maté, nyang gohlom takrif inoe dunia. Lagèe nyang na bicara nyoe, tapi bicara teuingat. Teungoh udép, ingat keu maté. Teungoh kaya, ingat keu sakét. Teungoh muda, ingat keu tuha. Iya, iya. Kemudian maka baru geutanyoe keselamatan, kebahagiaan dijok oleh Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena nyan maka nikmat dijok oleh Allah syukur, pahala sabar, maksiat taubat. Taubat. Nyoe lôn ka maksiat nyoe. Lôn hana seumayang lé bunoe. Hana seumayang. Maka taubat. Taubat, taubat gurèe. Tapi taubat nasuha. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubatlah kamu kepada Allah taubat nasuha. Bèk taubat pura-pura. Taubat nasuha nyoe, umpama ulôn buet naleueng, habéh uduk ulôn. Tuh, ada pula lé. Taubat pura-pura, yaitu ulôn koh naleueng. Koh ikan nyan timoh lom. Berarti teuingat lom, peue nyang ka likot. Peue berapa judi, liwang lam judi. Nyan keuh taubat pura-pura. Bila kena maka luar dunia, taubat, taubat nyang nasuha. Saja taubat ngon syarat kheun ulama, maksiat sekalian. Yang pertama, yang kedua, na teusailo bak buet nyang lalu, teuma keulhèe hana liwang lé seupanyang umu. Peuhak peuna hak gob nibak gata pulang bandum lagèe meu'ah, meunyoe hana tabayeue. Nyang barô kheun taubat nasuha. Taubat daripada segala dosa-dosa lagèe kabilah bunoe, masalah riba, desya riba, desya macam-macam. Sebenarnya desya leubeh tu jangan daripada pahala. Meunyoe tamita pahala, payah watèe. Desya payah watèe jih. Payah jaga watèe. Meunyoe pahala payah jaga watèe. Seumayang leuhô. Belum leuhô ka seumayang. Tapi meunyoe pahala, desya, meupat, meupat, payah salah diem, meupat dua. Jadi, meupat dua. Payah dia, sudah dia. Na payah salah diem, meupat diem, peugah diem. Nah, ini meunyoe pahala, payah watèe lé. Oke, ya, leuhô, ya, sa. Jadi maka, karena itu yang fokus di jihad, mudah-mudahan oleh kita nyoe, nyoe, insya Allah, mudah-mudahan mengenai Tuhan, telah ijaz dengan buku lima, nyoe, buku tempat lain. Nah, itu tetap jak tahu kan ni. Tetap ke program. Dia tahu dulu ni tu, dia tahu ni, rumah. Nyoe, dari Sawang, ka trôh keunoe urupan nyoe bak tempat keunoe Balang Barô, berarti kabeh, wilayah lapan. Nyoe kan, nyoe rupanya, buka dulu nyang kelima. Wilayah tengah dan wilayah utara timur tadi. Trôh keudéh u Teumiang. Yang penting dua, sehat badan, panyang umu. Panyang umu, nyang sehat badan, hai ija cit. Akan sakét, hai buat tiga, boleh ya. Benda berdua. Atau nyoe meunan cit. Teungoh sehat badan, teungoh panyang umu, teungoh laju umu nyan. Karena singoh nyang pertama kan ketika diperintah oleh Allah, ditanyong bak jaksa, bak malaikat, cuba katanya, "An umrihi," umu jih nyan, fima afnahu, oi, bak nyang phôn that cerita. Nyang phôn bak sidang nyan ilèe. Umu nyang geujok jih nyan. Tanyong, 60 thôn, 70 thôn, 40 thôn. Oh, babeh umu nyan. Nyang keudua, wa an jasadihi, daripada tuboh. Oi, pakai tuboh nyan. Na pakai untuk ibadat, peue hana. Oleh nyan nyang keulhèe, wa an ilmihi, pada ileumèe. Fima amila bihi. Ho damai ileumèe. Ileumèe nyang ka teupeue nibak gurèe, na damai. Geutanyoe ka geujok ijazah lé gurée, mé peubuet, peurintah. Nyang keupeuet, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Nyang keupeuet yaitu harta, harta geutanyoe. Rumoh, lampôh, macam jép moto nyan. Nyan min aina iktasabahu, nyan pane. Pane jép, pane teumé harta nyan. Peue harta peungon droe, iban teumé harta. Peue harta zakat, nyang keudua. Wa fima anfaqahu, dan hai peuduek. Peue na ipeuduek bak agama, na ibantu dayah, na ibantu meuseujid, na ibantu ureueng nyang meularat, nyan diperiksa lé Allah. Peuet peukara. Kemudian baru kita hisab dan timbangan. Jadi maka mudah-mudahan dengan macam bahwa nyoe di tuan, karena kita akan istirahat, dulu, bismillah, baru baca doa. Jadi, kurang dalam penyampaian dunia, mudah-mudahan makna yang anak kenal. Akhir maaf dan maaf dong. Dan Allah wa iyyakum ajmain. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikan pertemuan kamoe nyoe pertemuan nyang peunoh rahmat Droeneuh, dan watée kamoe woe masing-masing teumpat, beuseulamat, beutroh bak teumpat kamoe woe. Ya Allah, bri agama kamoe nyoe beukong, bri kamoe peuteuk, bri kamoe lawan musoh-musoh agama, ya Allah. Luwa dan dalam. Mudah-mudahan bri kamoe nyoe hamba Droeneuh nyang beutôi-beutôi berjihad, berjuang untuk memperjuangkan agama Droeneuh, ya Allah. Karena di agama nyoe, itu bentuk dari Allah, dari Allah. Mujahid, jahidu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Berjuang agama nyoe dengan harta dan nyawa untuk ketikanya. Maka oleh karenanya, Allah yang telah kita saja, mudah-mudahan menjadi kepada hamba Droeneuh yang sempurna, yang paman kamoe, yang wujud dan tentunya nyoe, baik dunia akhirat, dan wujud tenaga dan kekuatan iman dan takwa pada Allah Subhanahu wa Taala. Banyak wujud rezeki yang hadir, dan rezeki ke masyarakat yang sempurna, baiknya masyarakat yang pecah belah, masyarakat Islam yang bersatu. Karena dia saboh Tuhan, saboh kiblat, saboh Nabi, dan saboh agama. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna du'aana wa salatana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Maliki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Istajib du'ana ya mujibas sa'ilin. Allahumma bihaqqil Fatihati anta razaqana syarra fid dini wad dunya wal akhirah. Ya farijal hammi wa kasyifal gham. Ya man li 'abdihi yaghfiru wa yarham. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadana Allah wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada ayah rohaniah geutanyoe Abuya nyang ka geunaseuhat geutanyoe, nasihat daripada Abuya mengajak geutanyoe di tarekat bandum untuk ikhlas dan bersungguh-sungguh dalam mengamalkan apa yang ka teumé pengajian dan amalan daripada gurée dan dengan ikhlas kepada guru yang lain. Memang udeb nyoe na pasang surot, nah, lagée di laôt kon nyoe kan. Maka ahli tarekat, tempat-tempat jamaah nyang ka padam tawajuh, nyang hana lé beuet, maka dengan nasihat Abuya nyoe menjadi motivasi teuma untuk tabeuet dan tawajuh supaya geutanyoe udeb beserta gurée dan han meninggalkan lam tanoh Jadi, nyoe mungkin daripada panitia disampaikan jinoe hana taseumbahyang zuhur ilée. Saja taubat ngon isyarat keunoe ulama, maksiat sekalian. Nyang pertama, nyang keudua, na teusailo bak buet nyang lalu, teuma keulhée hana riwang lé, seupanyang umu, peuhak peuna hak gob nibak gata pulang bandum lagée